bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 2 di mei. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Husticia Rocco Tjon i Alto Comisario Ramon Arnhem ta elabora riba nan bishita di trabou na Hulanda. Tambe, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a presenta jaarverslag 2023 di su ministerio. Ademas, djamars ultimo na Culture Café a tuma lugar e Jazz Appreciation Concert. Y den internacional, bishita di Secretario di Estado Antony Blinken na Israel ta pa facilita un acuerdo entre Hamas y Israel. Nos ta inicia cu nos prome informe. Minister di Husticia Rocco Tjon hunto cu Alto Comisario di KPA señor Ramon Arnhem a haci un bishita di trabao na Hulanda cu e meta pa asina mehora e structura di cuerpo policial aki na Aruba. A bishita diferente parti di Hulanda y a pone enfoke riba e departamentonan cu ta trata di criminalidad encarga cu informacion y inteligencia pa asina inova y eleva e cuerpo policial di Aruba. Team di Telaruba na Hulanda a haci un entrevista cu ambos Minister Chong y Alto Comisario Arnhem pa asina conta nos un poco mas di nan bishita di trabou. Un bishita di trabou na Hulanda, specificamente bishitando diferente unidad di polis den na full Hulanda, asina nos a bishita Rotterdam, Amsterdam, Den Haag, pero tambe Apeldoorn y cu un meta specifico Mirando e echo ku Kuerpo Polisial ta den un restrukturacion awor aki, e ta importante pa nos hasi uso, bon uso di e oportunidat aki pa perkurá ku e organisashon aki por kumpli ku e demanda ku ta bin riba nan tambe. E último añanan nos a invertí hopi den e organisashon aki pa loke ta trata e desaroyo di e personal, hopi opleidingen, pero tambe den e parti infrastruktura, e parti di material. I awor aki ta importante pa nos perkurá tambe ku e organisashon por kumpli ku e demanda ku ta bin riba dje. Nos ta wak diferente desaroyo pa loke ta trata kriminalidat i p'esei tambe e bishita di trabou aki. Spesífikamente nos a bishitá e diferente departamentonan ku ta enkargá ku e parti di informashon i inteligensia, wak kon na un manera mas efisiente nos por inkorporá esaki den kuerpo polisial, pero tambe inovashon. Nos haña diferente presentashonnan pa loke ta e parti di cybercrime, artificial intelligence i na mes momento tambe e zorgvraagstukkennan. Mas i mas nos ta wak esaki ta un punto hopi importante i pa loke ta trata e aspekto di bario regi tambe nos ke perkurá pa esaki haña un funshon mas amplio den e organisashon. Mi ta wak bèk riba reunionnan sumamente positivo kaminda huntu ku Korpschef nos a haña e Palabrashonnan tambe di diferente unidatnan ku nan lo asistí nos den implementá e diferente aspektonan aki den nos organisashon. Tin palabrashonnan konkreto a wòrdu hasí riba tur e diferente temanan ku mi a menshoná. Nan lo bai asistí nos. Korpschef awor aki huntu ku DRH ta liderando e proseso di restrukturashon di kuerpo polisial i esaki ta e diferente temátikanan ku nos kier wak inkorporá den e reorganisacion aki y tur e diferente unidadnan a duna di conoce cu nan lo duna e documentacion y tambe nan lo yuda nos den implementacion di esaki. Djis pa duna un ehempel, nos hay un presentacion sumamente interesante na Rotterdam y na Apeldoorn pa loke ta e parti di anda cu informacion di e team cu ta analisa tur e informacion aki y ta haci'e posibel tambe pa e Polisnan ku ta traha riba kaya haña informashon mas lihé i ku nan por usa esaki pa nan propio seguridat pero tambe pa brinda seguridat na nos komunidat. Digikamersnan, kon nos lo introdusí esaki na Aruba i e diferente unidatnan aki e hefenan a duna di konosé ku nan lo yuda nos ku implementashon di esaki. We zijn hier gekomen om nou ja, inspiratie op te doen, te kijken hoe we het korps, ons korps, in de doorontwikkeling nou ja, verder kunnen begeleiden. En nou ja, kijken hoe verschillende processen hier geregeld zijn. En of we die ook in onze context passend kunnen maken of moeten aanpassen in die richting. Dus ja, verschillende thema's besproken. Variërend van artificial intelligence, dus de toekomst toepassen in politievak. Of, dat is artificial intelligence, maar ook omgaan met kwetsbare jongeren en nou ja, jongeren die moeten terugkeren in de samenleving. We hebben het gehad over ondermijning, we hebben het gehad over cybercrime, verschillende andere thema's. Dus ja, echt vooruitkijkend naar de toekomst en de vraagstukken die op ons afkomen. om inspiratie op te doen. Durante e conferencia di prensa di gobierno di Aruba awe mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a presenta e jaarverslag 2023. E prome mandatario a remarca cu e relato anual ta un relato cu su persona a bin ta traha desde su prome gabinete. Esaki ta di seis aña cu ta publica e relato y ta visibel pa comunidad henter. Esaki ta un relato ku mi a bin ta trahando ya kaba desde e promé aña di gobernashon, pues na fin di aña 2018 nos a publiká e promé relato anual i despues di esei kada aña nos a sigui publik'é den kual e departamentonan di mi ministerio ta trese dilanti kiko ta e e logronan di e aña, kiko ta e metanan, kiko ta e metanan ku no por a wòrdu realisá i dikon nan no a wòrdu realisá. Awe nos ta publiká esaki, un poko tardansa debí na otro prioridatnan ku tabata tin, pero nos a keda kla kuné awor akinan sí. I e ta bai ta disponibel tambe pa tur hende via di internet. Mi por kumsa ku bisa ku e e relato anual ta kuminsá ku un un voorwoord, ke men un preámbulo, den kual nos ta duna un splikashon kòrtiku ku e aña a bai den un un capítulo hopi cortico. Despues ta cuminsa e capítulo mes di Algemene Zaken, di asuntonan general. Den e capítulo di Algemene Zaken, cu ta casi mitad bo por bisa di full e relato, despues di e e bo weta den e inhoudsopgave cua ta e capítulonan, Algemene Zaken ta trata diferente tema Ku di asuntunan general. Nos ta kuminsá ku duna un análisis di e akuerdo di gobernashon i kon leu nos ta ku ehekushon di esei den nos ministerio. Tambe nos ta papia di e reformanan, e landspakketnan ku Hulanda. Tin un párafo ku ta trata e relashon den Reino, tur loke ta trata relashon den Reino, reunionnan, enkuentronan, etcetera. Tambe tin naturalmente relashon eksterior ku ta un parti hopi importante di mi ministerio. Nos a duna tambe un relato di SDG Commissie, Sustainable Development Goals, i e komishon ku ta resortá bou di mi ministerio, kiko ta e tareanan, kiko ta e logronan. Den nan tin tambe e Gender Stuurgroep pa igualdat di género, i den e kaso aki nos a splika kiko tur nos a hasi, espesialmente pa loke ta trata e komishon ku nos a instituí kontra abuso kontra hende muher. Hamas, dus esaki ta e relato anual ku nos a presentá awe. E lo ta disponibel online pa tur hende por les'é i por tuma nota di dje. Si tin kualkier pregunta, kualkier komentario laga nos sa. Ku esaki nos ta mustra di ta un gobièrnu transparente, un gobièrnu ku ta bisa kiko e ta hasi, e ta hasi loke e ta bisa. Kidenan bo ta wei di kiko ta e kompromisonan ku a wòrdu hasí. Tambe bo ta wei ta kompromisonan ku no por a wòrdu kumplí ainda, dikon nan no a wòrdu kumplí i kon ta bai atendé ku nan. Esaki pues ta di mi ministerio, Ministerio di Asuntonan General, Asuntonan di Inovashon, Asuntonan di Organisashon di Gobièrnu i Asunto di Infrastruktura i Ordenansa Teritorial. I mi ta spera ku esaki por haya e mesun bon akohida ku el a haya den pasado i dispuesto pa kontestá tur pregunta, manera mi a bisa, den futuro nos lo sigui papia di e otro kapitulonan tambe. Durante e presentacion di e relato anual 2023, Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a toca e topico di e gastonan di su ministerio. Prome Minister a indica cu den e relato anual tin un splicacion di tur loke ta e gastonan tabata den comparacion cu e cantidad di trahadornan. Manera ta conoci, un critica cu pueblo semper ta trece dilanti ta e cantidad di persona cu tin trahando den e Ministerio di Asuntonan General, pa cual e ta splica con e gastonan di e personal a bay den 2023. Manera mi a bisa na mas di un okashon, ora ku bo tin gastu di personal, ora ora ku bo keda ku e kantidat di persona ku bo tin den servisio sin tuma mas hende, bo gastunan lo krese pasobra e personanan den servisio di gobièrnu ta haya un periodiek òf nan ta haya un bevordering, nan ta haya un un promoshon i ku esei nan ta haya mas entrada i asina e gastunan ta oumentá. Bo ta weta tambe ku e gastunan a stabilisá despues ku nos a kòrta salario di ámtenaren di 12.6%, despues di e pandemia. Nos ta mira tambe e kon e overtime ta ta desaroyá su mes akinan na Aruba i esei tambe ta algu pa para ketu na dje pasobra e gastu di overtime den gobièrnu ta un gastu relativamente haltu ku nos tin ku purba di manehá konstantemente. Si nos mira tambe e siguiente slide nos ta mira e ora e kon e kantidat di personal den gobièrnu a desaroyá. Bo ta mira dus ku nos a kuminsá na aña 2007 ku ta e punto mas haltu, na 4680, 4869, i awor aki nanan nos ta na aña 2023 nos ta na 4241. Esaki ta mustra ku e kantidat di personanan ku ta traha den gobièrnu. ta bahando. El a cuminsa baha desde cu nos a drenta den gobierno, cu ta e compromiso cu nos a haci cu Hulanda y cu Aruba. Cu e cantidad di personal den servicio di gobierno ta baha, pa asina bo por tin un cantidad di servicio cu bo por maneha y cu no ta un peso demasiado grandi pa gobierno di Aruba. Kiermen si nos wak e grafico aki, hopi bon, bo ta mira e reduccion di cantidad di personanan cu constantemente aña den aña afo a sigui baha. Awor nos mira cu gastonan di personal mes a aumenta un tiki, esey tin di haber cu hendenan cu ta den servicio ta haya promocion y ta aumenta. Pero importante, e grafico aki, caminda cu bo ta mira cu nos a baha e cantidad di personal di gobierno considerablemente y nos ta sigui den proceso pa baha esaki. Awe den oranan di merdia, Hof di Corte Superior a haya ex-politico Paul Croes culpabel di labamento di placa. Nos reportero Patrick Everon tin e siguiente informe tocante sentencia cu Hof a dicta y cuanto tempo Paul Croes lo tin cu sinta su castigo. Awe merdia, Hof di Corte Superior a dicta sentencia di apelacion di Paul Croes contra e sentencia di 2 di december 2021, caminda el a wordo condena pa labamento di placa. Por a compronde cu Hof ta haya Paul Croes culpabel, pero a baha e suma cu 20 mil florin. Di 183.489 florin, el a bira 163.489 florin. Por a constata cu Paul Croes no a presenta awe merdia den corte pa scucha su sentencia. Hof a mustra cu a keda legalmente proba cu Paul Croes a malversa 55.023 florin y cu a laba 126.466 florin. Hof a splica cu dor cu den caso penal a keda dicidi cu Paul Croes a laba e 128.466 florin, Hof ta mara na esaki. Si conta e sumanan hunto, ta yega na 183.489 florin, cu ta e suma cu corte den prome instante a dicidi cu Paul Croes mester paga. Hof a bisa cu ta tene cuenta cu e periodo cu a pasa prome cu e caso a bin dilanti y ta desconta 20 mil florin for di e 183.489 florin, pues e sentencia a keda dicidi cu e suma cu Paul Croes mester paga ta bira 163.489 florin y si Paul Croes no paga esaki, e lo mester bay 18 luna sera. Ami ta Patrick Vron pa Telenoticia. Durante e Global Implementation Support Symposium 2024 na Santo Domingo, Minister Arends a dirigi palabra na lidernan mundial y a delinea e compromiso di Aruba pa alcansa e obhetivo global di cero emision di carbon pa 2050, enfatisando su rol como minister di tanto e sector di transporte como proteccion di naturalesa. Minister Arends a asegura e compromiso firme di Aruba na meta aspiracional a largo plaso pa integra e practica sostenibel y trece balanse entre e sector di turismo y preservacion di naturalesa. E Global Implementation Symposium, Support Symposium di ICAO, caminda cu nos a bini conhuntamente, mi a bini conhuntamente cu e profesional di aviacion civil na Aruba. Mester bisa cu mi a caba di participa tambe na e roundtable di minister, pa asina cu nos por atende riba varios temanan cu ta logra pa nos por yega na sostenibilidad di aviacion. Y bon minister cu diferente di minister di pais rond di mundo tambe ta enfocando riba direccion pa asina cu dan logra esaki tambe, mirando cu ICAO tin como commitment, tin como meta pa 2050 nos logra esaki pa net carbon zero, y aki nan tambe Aruba tambe ta duna su commitment pa nos por logra esaki. Recientemente, localmente, nos a lansa e plataforma nacional pa loke ta trata National Climate Resilience Council y tur esakinan aspectonan tambe cu lo wordo atendi den e council aki nan. Y mester bisa cu ta notabel cu e profesional, tanto director, pero otro profesional tambe di Directie Luchtvaart di Aruba, ta carga e respet di tur e hendenan di aviacion di rond mundo. Y esey tambe, como pais chikito, ta mustra cu Aruba ta encaminando, ta tumando e pasonan necesario pa asina no solamente garantisa seguridad den aviacion, pero tambe lidera ora ta trata tema di sostenibilidad di aviacion. Y esaki ta cos cu ta yena mi como minister di transporte sumamente alegria pa mustra y pa biba tambe cu e profesional di Directie Luchtvaart Aruba, pa mustra y cu e aprecio cu tin pa e trabou cu nan ta haci pa colabora cu tur e paisnan di nos region tambe. Mi tabatin un momento pa por combersa cu e secretario general, un reunion sumamente ameno. pa asina ki nan nos por sigui enfoká riba e kolaborashonnan positivo ku Aruba ya kaba ta risibí for di ICAO. Nos a toka diferente temanan, desaroyonan di aviashon na Aruba mes i e pasonan ku Aruba ta tumando dentro di poko pa asina ki nan hasi Directie Luchtvaart finansieramente outónomo, pa asina ki nan por tin nan propio modo di ingreso pa sigui invertí den e kapital humano pa garantisá ku Aruba ta kumpli ku tur e rekisitonan ku ICAO tambe ta preskribí. I nos a papia riba e temanan tambe di sostenibilidat den aviashon, tambe di e challengesnan ku nos tin, pero tambe komo oportunidatnan ku nos a identifiká komo pais pa sigui desaroyá aviashon sivil. I e reunion a bai sumamente den un bon bon atmosfera, un reunion hopimente positivo i esaki tambe ta garantisá e commitment i tambe e support ku nos lo sigui haya di ICAO pa asina keda na Aruba nos tambe por desaroyá aviashon sivil den un forma positivo. E round table, manera mi a bisa anteriormente kaba, a bai den un forma positivo. Hopi di e paisnan, e ministernan awe tambe a presentá kiko nan ta hasiendo pa asina ki nan logra sostenibilidat den aviashon i tin kosnan ku Aruba ta kompartí, dus nan ta metanan komun ku nos ta kompartí ku nan i Aruba tambe ta bai traha awor aki nan riba su action plan pero tambe riba legislashonnan pa asina ki nan garantisá e sostenibilidat den aviashon pa nos pais. Na mes momento hiba palabra director di Directie Luchtvaart Aruba, señor Edwin Kelly, cu ta splica encuanto e importancia di e reunionnan. Awe tabata tin dos reunionnan hopi importante di ICAO, unda cu Minister Adams tambe a join y nos tabata tin un reunion mainta cu e Secretario General di ICAO cu a papia diferente, a toca diferente temanan hopi importante pa Aruba, entre otro conectividad, sostenibilidad di aviacion y tambe apoyo tecnico cu Aruba lo por ricibi di ICAO. Awor y tambe despues tabata tin e round table discussion di diferente ministernan di transporte di full mundo. Tabata tin un attendance hopi grandi di diferente minister, unda tambe riba nivel di minister di transporte a discuti conhuntamente cu ICAO den un forma habri diferente temanan tambe cu entre otro enfoke riba aviacion sostenibel. Kico cada pais por haci pa haci aviacion mas sostenibel den futuro y pa reduci emision di carbon dioxide den futuro. Nos tabata tin diferente otro meeting tambe bilateral cu diferente paisnan ke men nos ta bay cas bek cu un portofolio hopi grandi di acuerdonan haci. Awe por ehemplo tambe Aruba a firma cu ICAO un agreement di training na cual Aruba, ICAO lo bin Aruba na september, october pa duna training tambe na profesionalnan di Directie Luchtvaart riba diferente temanan. Ke men hopi hopi logra awor haci pa cu e reunion aki di ICAO. I ora nos bolbe, DTI ta splika riba e kontrolnan pa ku e seguridat laboral. Tambe parlamentario Ricky Hoek ta elaborá riba inisiativanan ku ta trahando kontra abuso di mucha. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20 till May 23rd. Four days, four routes, four districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop. Boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina. Busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid. Mas data, mas data cu postpaid. Mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Den un entrevista cu Maito van der Linden di DTI a toca e topico di controlnan pa cu parti di seguridad laboral cu DTI ta hiba riba companianan na Aruba. Señor van der Linden ta menciona cu DTI ta pone enfoke riba tur tipo di trabounan. Na final di dia e seguridad na pia di trabou ta keda e prioridad. Den e entrevista a wordo menciona cu companianan di construccion por ricibi mas bishita di DTI pa motibo cu eynan tin mas peliger. Maito van der Linden ta elabora mas. Nos DTI ta enfoká riba trabou general, dus no tin distinshon entre un grandi ku chikitu. Si ta bèrdat, e chèns ta ora bo ta e fonan bo lo topa nos na e grandinan mas a menudo, pasobra bo tin ku komprendé ku den konstrukshon ku ta asina grandi, e peliger di morto, di kaida, bo tin mas ku shen trahadó, dus e ta hopi mas kompleks ku men ora ei bo tin ku pasa mas biaha Asina ei pa por baha, mitigá loke ta e risikonan. E hopi biaha tambe den konstrukshon grandi, bo tin grupo ku ta bin, grupo ku ta bai. Dus e ta e ta keda kambia, dus ta importante pa bo tin nannan mas hopi tambe. Anto asina ei den e tempu tambe nos ta purba di ta tur kaminda asina pa hasi e e inspekshonnan nesesario. Konforme kon e ta bai, e doño di trabou tin e deber pa su trahadónan tin e kon nesesario. Alabes tambe pa e kontrolá si e trahadó tin su kon nesesario. Anos pa e DTI ta hasi un toezicht, kende nos ta bai wak si tur e kos ta in place. Akaso ku e no ta in place e ora ei, anos ta bai over loke ta bira un correctiebrief. Nos ta bisa bo tin ku fix xxx. Kasonan ekstremo ta bira un paro di biaha, na kasonan ku nos ta bisa no, ta un grupo nobo, bo sa, situashon a pasa ku nos nos por wak ku tin ruimte pa mehorashon, anto ora nos ta bin hasi un hercontrole. Anto asina nos a purba di, bo sa, balance it out, pa asina tambe e doño di trabou por ta un hende yong den e den e profeshon aki, e tambe ta build up. Nos ta DTI ke pa tur hende riba mes nivel. E parlamentario Ricky Hoek den konferensia di prensa ta menshoná ku e luna di aprel ta dediká kontra abuso di mucha i gobièrnu di Aruba tin un agenda amplio pa inisiativanan ku ta apoyá esaki. Parlamentario Hoek ta menshoná algun di e proyektonan ku a hasi pero tambe ku ta trahando riba dje ainda pa loke ta trata inisiativanan kontra abuso di mucha. Asina, algun dia pasá Minister di Hustisia i Asunto Sosial, señor Rocco Chong, a informá ku ta bai tin e kurso di Recherchepsycholoog ku ta bai bin pronto i ku lo kuminsá den luna di mei pa asina aki e recherchepsycholoognan haya un training kon pa hasi investigashonnan na mihó manera. Ta hisa e kalidat, hisa e manera di hasi investigashonnan i esaki tambe ta hisa e nivel di edukashon di nos recherchepsycholoognan. Esaki ta un paso hopi importante pa ora ku ta trata den kombatimentu i analisa, análisis, di kasonan di abuso di mucha. Nos recherchepsycholoognan por hasi un bon investigashon, interogashon, pa asina nos por tin e mihó materialnan pa despues ora ku por trata e kasonan aki den parti di korte. Banda di esei, nos por a skucha tambe Minister Rocco Chong a splika ampliamente di e proyektonan ku a tuma lugá i ta tumando lugar riba e tereno di hustisia, espesífikamente den e parti di kia, e Instituto Korekshonal di Aruba, kaminda ku nan a duna un kapasitashon, kursonan, entrenamentu na e profeshonalnan ku ta traha den e kia, den e instituto aki, spesialmente den e jeugdafdeling. Ta asina ku e. profesionalnan aki a haya un curso y nan a haya un certificado tambe, di cual certificado a keda registra den e database di Hulanda pa tur e personanan cu ta traha den e parti di cadena di husticia ta certifica y ta registra pa asina aki mustra nan cu e nivel di e educacion y e nivel di curso cu nan ta haya ta uno sumamente halto. E metodo di U-turn aki a keda presenta na e trahadónan, e profeshonalnan aki, diferente di nan den kia, pasobra esaki ta un metodo ku ta wòrdu usá den Reino Hulandes, tantu na Hulanda, na Kòrsou, na Aruba tambe, ta e metodo di U-turn ku ta wòrdu usá spesífikamente pa nos hóbennan den kia. E metodo aki ta duna un guia i un kuido mas mihó i dediká na e hóbennan i asina aki ta yuda nan tambe ku e resosialisashon i integrashon bèk despues di e temporada ku nan a pasa den kia. Naturalmente esaki ta un paso hopi importante pasobra mirando ku esaki ta yuda nos hóbennan bin bèk den komunidat i ta yuda nan na engrandesé i fortalesé nan futuro. Y Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a yega 550 mil florin. Cu e mini mega di djamarsa awor, bo chance di gana 420 mil florin y cu solamente 2 florin mas, bo tin chance di gana un total di 550 mil florin cu Mega Plus. Dus wak pa bo liña ta na awa y corda cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. E televidente ora ku nos bolbe, direktor di Telefon pa Hubentut ta papia riba e situashon kaminda nos muchanan ta dediká oranan largo den nan sistema elektróniko. Tambe na Culture Café a selebrá Dia Internashonal di Jazz ku un bunita konsierto. No bai niun kaminda, Telenotisia ta bèk aki rato. Pa tur e giranan, bueltanan i momentunan desisivo di bida, RBC. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Ah, ya a ti te gustó esto. Mira, salió perfecto. Bueno, en el nombre de Dios. Den un entrevista ku direktor di Telefon pa Hubentut, un tres un, James Snake, a elaborá riba e situashon kaminda nos muchanan ta dediká oranan largo den un telefon, iPad òf online. E direktor ta elaborá riba diferente kasonan ku e organisashon ta haya relashoná ku esaki i tambe ta splika riba algun efektonan negativo pa e mucha. E hoben actualmente ta hopi mas online, si bo tuma ku antes primeramente. Y no solamente ke ta hopi mas online, pero hopi bia no tin un conocimento di kiko e hoben ta haciendo na momento ke ta online. Hopi importante ta pa no solamente ku e mayor tin un bista riba e mucha su conducta, e hoben su conducta, ku ta na skol, ku ta na kas, ku ta na su club deportivo ke ta bishita, ku ta den bario, pero tambe su conducta online. Hopi bia nos ta mira Jammer gezegd, pero e mucha eigenlijk den un basisschool ku tin un telefon, anto akseso pa su telefon ta e fingerprint of e face recognition, anto ku e mayor mes no tin esaki. Esaki no ta, ik vind het persoonlijk niet normaal, pasobra bo tin ku kòrda ku e mucha kier no a kumpra e telefon, tu mayor a kumpra e telefon p'e. Kiko ta tumando lugar, kiko ta e kondukta di bo yu online ta hopi importante. Ora ku e mucha ku e hoben ta online, su bida ta mas anónimo. Um, hopi kos ku e ta hasi, hopi kos ku e ta papia, um, i si bo bai mira loke ta e desaroyo di su selebro na e momento ei, e no ta bewust di um, kiko ta efektonan di loke ta papia, loke ta hasi, ku por tin konsekuensia mayan tambe di mes p'e. Um, so, loke ta e parti di supervishon di um, kiko mi yu ta hasi online ta asina importante. Um, banda di esei, tuurlijk nos ta mirando tambe efektonan di loke ta e antal oranan ku nan ta online. Nos, nos no tin ku lubida, tras di un telefon, tras di un tablet, um, kuatro, sinku ora, shete ora pa dia. Um, ta siman pasá mi ta den kombersashon ku Child Helpline di Hulanda. Nan ta mirando esaki ta subiendo masha hopi tambe serka nan. Akoplá na dje um, problema pa bisa di konsentrashon. No lubida na momento ku mucha ku hóben ta online, tur e prikkelsnan ku e lus, e kolornan ta duna nan, nan ta mirando. Un último estudio ta mustra ku nan mira ku hóbennan ku eigenlijk a nase sin loke ta ADHD, pero te awor aki nan ta hañando un un relashon entre e uso di e telefòn, por ehèmpel, oranan asina largo i uiteindelijk despues ADHD ku a presentá serka e hóbennan aki. E lus menen a bisa, e prikkelsnan, esei ta pone ku e konsentrashon ta bira ménos ainda. Bo ta mira e menennan ta bisa na e E swipe generatie ku e dede ta keda bai kada move paso bo ta mira ku nan no por para rato largo konsentrá riba algo e tin efekto mayan riba su konsentrashon den skol tambe. En tuurlijk si bo kompará e tablet bo kompará e telefon ku e buki ku hopi biaha ta un papel blanko ku letternan kolo preto riba dje, nou bo tin un diferensia. E aantrekkelijkheid di loke ta e telefon por ehempel ta hopi mas e ora ei, anto ku tuurlijk e mucha ku e hoben ta bisa bo nou, bo sa onderwijs ta laf eigenlijk. In principe e tin mas te maken ku e flitsnan, e kolornan ku e ta risibí na momento ku e ta tras di un tablet òf e ta tras di telefon por ehempel. I djamars tras di lomba dia 30 di aprel a tuma lugar e selebrashon di Internashonal Jazz ku un bunita konsierto. Aki a konta ku presensia di músikonan lokal komo tambe internashonal ku a trese un ambiente úniko na Culture Café Aruba. Un grupo grandi di bishitantenan a presentá asina disfrutá di e músika di jazz komo tambe e kuminda i bebida na e evento aki ku tabata un éksito rotundo. Awe nochi nos tin e tremendo evento di International Jazz Appreciation Day kaminda nos tin un tremendo konsierto di kinan den sentro di San Nicolas. Un konsierto gratis kaminda nos tin musikonan lokal, internashonal, nos tin kuminda, nos tin tremendo ofertanan di Jack Daniels, nos tin un food court di kumindanan lokal i di pariba i ta un tremendo ambiente. Pa diesnuebe aña kaba Carlos Bislip ta a bin ta enfoká hopi riba e aspekto di jazz. Jazz ta un genre ku ta hopi konosí internashonalmente i den e último aña e ta kresiendo hopi na hopi kinan na Aruba. I nos ta hasiendo nos parti pa promové i mantené e e tradishon di jazz i esaki ta un di e eventonan ku atrabes di Carlos Bislip Jazz Expo nos ta hasiendo. Nos tin mas o menos cinco banda, nos tin nos a cuminsa cu Caribbean Combo cual ta estudiantenan di Carlos Bislip, nos tin e vocalistnan di Watra, Tabitha Bislip y Odesly, tambe nos tin na final nos ta bay clausura cu e jazz tipico di Carlos Bislip. Nos tin hopi hopi grupo, ta hopi pa menshoná. Bo sa un eventonan asina aki ta kosta hopi tempo, hopi plaka i ta depende kon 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 e apoyo di komersio ta paso ta un konsierto gratis e logistica E musico, un stage, e ta costa hopi tempo y hopi recursonan y si nos tin e apoyo nos ta haci mas, pero riba nos mesun forsa e ta hopi dificil. Y aki rato nos ta presenta nos seccion internacional. Y desde ayera promer di mei a prohibi na Florida pa haci un abortus despues di seis siman di embaraso. Haya sa mas ora nos bolbe. Hey Aruba bo tambe t'ey? Dianan nuebe, dies y diesun di mei binti binti kuater nos ta invita henter famia grandi y chikito pa hunto nos celebra Aruba. E dianan aki lo tin musica y invitadonan special for di Hulanda cu lo trece un mensahe di speransa. E focus lo ta riba e poder sobrenatural di Dios unda bo por bini y ricibi bo milager i sanashon. Al final, nos no ke keda sin bendishoná bo ku hopi sorpresa manera komestibel, regalonan pa mucha i mucho mas. E selebrashon lo tuma lugar na Aruba Entertainment Center na Dakota pa seis or di atardi. Tur tres di e dianan aki lo tin busnan gratis koriendo dos ruta saliendo for di Arubus Station na San Nicolas. Pa por registrá i risibí bo ticket gratis, tambe pa mira e rutanan di bus por subi riba nos website www.celebrate-aruba.com òf subi riba nos Facebook página Celebra Aruba. Zorg pa yun hende no bin conta bo con dushi nos a celebra Aruba. Invita bo famia, grandi y chikito, bo coleganan y amigonan pa hunto nos celebra Aruba. Bini cu expectativa. When life challenges us, you can either get paralyzed or you can jump into the water, even if you're afraid of it, like me. Travel to the happiest island in the world and discover the persistence, roots, and creativity of 12 people connected to their heritages and dreams. What we call the Blue Lizard Effect. Join me in this documentary series on Aruba. Mi ta invita Aruba completo pa join nos den prome 5K Prevention Walk and Run y asina hunto nos ta un Aruba activo y mas saludabel. Esaki lo tuma lugar diesun di mei na Eagle Beach Aruba for di cinco or di tardi te cu shete or di anochi. Pa inscribi por pasa na oficina di Healthy Lifestyle Center na Frankrijkstraat uno den edificio di Ibisa. Ban uni hunto pa un Aruba mas activo y mas saludabel. Y den nos segmento internacional, bishita di Secretario di Estado Antony Blinken na Israel ta pa sigui yuda y facilita un acuerdo entre Hamas y Israel. Negociacionnan a yega na un punto crucial, unda Israel ta habri pa e posibilidadnan di acepta un acuerdo mientras cu Hamas ta evaluando e puntonan ainda. Segun Blinken, si no yega na un acuerdo ta pa motibo di culpa di Hamas. Y desde ayera promer di mei ta prohibi na Florida pa haci un abortus despues di seis siman di embaraso. Activistanan ta prepara pa un votacion cu lo tuma lugar den november pa cambia e ley. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A través de una polémica ley en Florida, desde hoy queda prohibido el aborto a partir de la sexta semana de embarazo. La norma impide a los médicos realizar o inducir una interrupción de la gestación. Una ley que entra en vigor y desata la controversia entre quienes apoyan el aborto y sus detractores. Esta prohibición de las 6 semanas del aborto en Florida va a obligar a las personas que necesiten servicios adicionales de aborto a recorrer largas distancias fuera del estado para intentar acceder a esta atención sanitaria o a llevar embarazos en contra de su voluntad. Quienes adversan al aborto dicen que la ley no lo impide, sino que lo limita y regula el interés económico de las clínicas dedicadas a esta atención. Pero lo que sí va a pasar con estos lugares que hacen aborto es que van a perder negocio. Van a perder un 50% de los abortos que hicieran. Y en la Florida eso representa más de 21 millones de dólares anual. Activistas a favor de la interrupción del embarazo estiman que las minorías étnicas, incluyendo los hispanos, serán las comunidades más afectadas por esta prohibición. Y apuestan a que más de dos tercios de la población votante en Florida apoye la enmienda constitucional prevista en noviembre, un desafío que comienza de inmediato. Y voten por la enmienda 4 para que siga adelante y de esta forma podamos limitar la interferencia del gobierno en las decisiones personales y privadas de los floridanos. Representa infanticidio porque permite el aborto hasta el noveno mes. Y las personas con que yo he hablado que están a favor del aborto están en contra de esta enmienda. En 2023, cifras oficiales registraron más de 84 mil abortos en Florida. En 15 estados del país, el aborto está prohibido a través de la vía legislativa o con restricciones. El reglamento permite el aborto antes de la semana de embarazo número 15 en casos de violación, incesto y tráfico humano, así como malformaciones del feto que comprometan la vida. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Telearuba. El secretario de Estado Antony Blinken se reunió con el primer ministro Benjamin Netanyahu en Israel este miércoles en un intento de impedir que las fuerzas israelíes invadan Rafah, la ciudad sureña de Gaza, donde cientos de miles de palestinos han buscado refugio. Mientras no está aún clara la intención de Israel, Blinken también pidió que Hamás acepte un acuerdo para liberar a 33 rehenes a cambio de un alto al fuego de seis semanas y la liberación de algunos prisioneros palestinos. Estamos decididos a lograr un alto al fuego que traiga a los rehenes a casa y lograrlo ahora. Y la única razón por la que eso no se logrará es por culpa de Hamás. Hay una propuesta sobre la mesa y como hemos dicho, sin demoras, sin excusas, el momento es ahora. Estados Unidos espera que un alto al fuego temporal conduzca a uno permanente, mientras Hamás tiene una ventana estrecha para llegar al acuerdo, ya que Netanyahu está presionando para empezar la ofensiva en Rafah con o sin trato. Entre tanto, la administración Biden sopesa traer a ciertos palestinos a Estados Unidos como refugiados, una medida que ofrecería un refugio seguro permanente a algunos de los que huyen de Gaza. Estamos constantemente evaluando propuestas de políticas para apoyar aún más a los palestinos que son familiares de ciudadanos estadounidenses y que quieran venir a Estados Unidos. Entonces lo estamos evaluando. No tengo nada que anunciar en este momento. Se trataría de palestinos de Gaza que son familiares directos de ciudadanos estadounidenses o residentes permanentes y que hayan logrado escapar de Gaza y entrar en el vecino Egipto. La propuesta de reasentar a ciertos palestinos como refugiados marcaría un cambio en la política y práctica de larga data del gobierno estadounidense. De hecho, desde su inicio en 1980, el programa de refugiados de Estados Unidos ha acogido a menos de 600 palestinos. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Y televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.